Ministra Edukasaun apela ba eskola internasionál sira atu garante kualidade ba estudante sira. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares husu ba eskola internasionál sira ne'ebé eziste Timor-Leste atu garantia sira-nia kualidade ensinu ba estudante sira, tanba kustu husi eskola hirak ne'e aas tebes kompara ho eskola públika no privadu sira iha rai-laran. Ministra hato'o kestaun ne'e ligadu ho eskola internasionál balu ne'ebé la preenxe rekizitu, tanba tuir fiskalizasaun husi Komisaun GG, entre problema hirak ne'ebé komisaun identifika, ida mak profesór balu ne'ebé hanorin eskola hirak ne'e ho de'it diploma sekundáriu. Ministériu da Edukasaun, mezmu ke eskola internasionál, maibé Ministériu Edukasaun iha obrigasaun importante tebetebes atu garante sé de'it mak loke eskola iha Timor ne'e, eskola ne'e tenke kualidade. Liuliu eskola sira-ne'e maka klaim sira-nia an katak sira eskola internasionál, Timor nia oan sira selu karun. Pelumenus balu la karun liu, maibé kompara ho eskolas públikas sira, eskola sira-ne'ebá sira-nia presu ne'e aas liu. Entaun, ita tenke garante katak povu nia oan sira, inan-aman sira selu eskola sira-ne'e, maibé tenke hetan eskola ne'ebé ho kualidade. Sé mak halo ida-ne'e? Ministériu Edukasaun nia papél boot ida atu garante eskola internasionál sira-ne'e tenke iha kualidade. Signifika katak tenke preenxe padraun ne'ebé mak hatete dehan katak sin, sira eskola internasionál duni. Tanba la'ós ema ida, tanba la'ós ko'alia Tetun, nia eskola internasionál, ne'e la loos. Tanba ne'e mak ita tenke haree katak tenke halo prosesu ida halo loloos. Se eskola internasionál, nia dehan katak nia an internasionál, maibé nem sequer iha kontratu ida para ba rai ida, nia loke tinan ida, i depois eskola ne'e bele para tiha. Sé mak profesór, sé mak hanorin iha ne'ebá? Ami husu katak sira tenke hatama. Ne'e, iha faze lisensiamentu ne'e, kritéria sira ne'ebé mak ita tenke check hotu kedas. Tuir dadus husi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun husi Ministériu Edukasaun, daudaun ne'e eskola internasionál ne'ebé hala'o hela atividade iha Timor-Leste hamutuk 24. Husi númeru ne'e eskola 15 mak hetan ona lisensa, no restu husi ne'e sei iha hela prosesu avaliasaun. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.